nyen kale adama denni na hadama denni mi mena yere jalaki ku chama lahara cheche ya ba fo Allah muna yi torosi mena muso bela taba iya muso jene ya bebe na joinye koro ala ayene jene ya ala ene jene ya dona muso ya la otibama kamalo jan flok mesigi nyona ebene muso ka muso be ya groupe la de muso ne jafa kati da ngorowa mungama 31 décembre ay nyogo ye makila kangalon tike ka furulenti kata nyumugo de wono ta chekla la ka dépensike furu muso bolobi molo ya ba jumende la wallahi dugube ni ya image fle television na iba fo ka besleme mais ni ere dona dugu kono ibe boli ka bo sunye kalimania be bi koy aina li islam muso min fana ya nyomo yake I muso ya bi kuma choche ya gene ya ba be wele kana imalo le flenye yawma tubila sarair fama lahu min quwwati wala nasir kabanga ta blomi abe munchiye kika fe bolo kolosi obe munchiye kika kulusi dela kolosi abe munchiye ore la alaba fa qur'ana kono ko alqabisin alqabisat ko ay tollen flaw di nyogo ma jene yake la flaw hayo di nyogo ma jene yake bali da maka di nyogo ma ba usabula bado cheoche jene yake mafu ite wartigi wolo me billahi ite masebe wolo ma ba ay ete ma ba wolo iti doni kela wolo ba usabula ide wolo nogo poisonné nakaba chie soro tolla kaba nika ke guta muso nyini mi majene yake anake 50% walima muso kata chie nyini chie mi majene yake tarade unase ka yesini bone ni tache mumbanga anyeno ko jumende do ngo jene ya de do ala ko anga na gere ala ngere lala kasara munu manzoro la bana jugu modeli be tension de diabète de critique karada sida de ala ti fen fo wi akwa kana gere ala na yake katanye do abara kono fen be sa bebe areswa aha abebe na areswa pasanya ke kaba foya bi nani bana do ye klebi nani bana do ye jira bi nani bana do ye ba usabula la kwa kana gerala parce bara mindo nyasigi mimba kono nyere de bado akana gerala wana ya kono chika laje ana fen koni abinyo na sade anne alama kuma tugu akai anne alama kuma tugu abi klara fo aya sabul insanu an lan ajima izamahu ko ika adama de unfla bo kono ko tnasa kasoro bisa wano sala ba adama de kono ko ale alati se ko faru ko kolo u kenyonga abada ma de kono ko alati se ko ke ko kasoro wallahi ale alabi se ko ke kamelo kika sigareti buida sa kibina sa ale alabi ni fara nyonga après la mo ya rien qur'ana ko ngalodo aya sabu insanu an lan ajma izamahu ko ngalondo de harama de après la mo ya quelque chose billahi si après la mo ya rien mais siga ala yere ka ala yala yene muso boshina yende muso jene ya setinye ka kuma ye iyake dugola yake kene ka neti bwa kalama wa setinye ka ngele fama de warbi bulo ine ka dibise kuma na nyenta to alama le damo alamina wallahi o alabo kiti tige lahara ekitake sa mbao ike jafa kusebe ekitake alaba fie muso mimi kaka che janfa che mimi kaka muso janfa ako wa akira jetil ardu asqalaha ako dugukulu fonolike feuna ye femunu mara wa qala li insanu ma laha ko arama de rebna klaka fo ala hina Allah dokerati sa murebe dugukulu labi nabi kaka angu no boroto hanga jene ya temeleun anga kono chie temeleun anga demfaga temeleun anga shuyeli temeleun anga dlomi temeleun anga wal muso galaki temeleun mube ala blaka dugukula ke ko lufo wa qala lil insan numa laha yawma idhin tu'addisu aqbaraha ala
bena fo dugukolo nyene dugukolo baroke sigi nyogon jogoka ini sigi nyogon munu nye sigi nyogon nyake o yoro beye jene ya munu nge dugukolo koka dugukolo ba fo ala manu yifleni ayake dono tarata dono alamsa ala aye kono minchie akono chiena ka bone dugukolo de kono ala ye dlo mi ka nyingani ke anyingani ke la ne dugukolo de ka ala ye wal muso akiya inde geneya aye wali ci akiya inde torompe aye dabali dugu hakiya inde do dugukolo duguma ala ba fo dugukolo ka fenfo aye fe munu sheria jonde bi ka duguma ke sani duguche ambe ba antake dugukolo koro so dibi fimba tafo kle yele ba tafo kalo yele ba tafo ni courant fana tigela dibi min fana be no fana ba tafo yake dugukolo yoro ka aye position ke ayake hotel kono ayake bolo kono ayake kene ka abe ba ta nyefo ala nyene nindo imina israela nye Slema wa Israela nye wallahi ala manda anjugu yali kama ala ban fe ko jugu ay kuma deun fe ay sabali ne ba warni min bi bolo kibina di de machine kata ka fanisa ataka di misiri la wal magirbu do ma aga dugo ki lahara gele yala kani din labo ati ala kama kani din labo chogorobaw ko do kuma sira kira ko ni mao mai shige kelen yi kungolo la ko ye saya letri chile ma eta bejira fi be birika biremina ko demisano ma kaw ka patarabat lela ko luti sega ninge ko mali yere chena sisa aha ka ya fama ni mali tokofo nyire mali yende aha abena ne independence kunwe ko akutikete de ngele be kumesika muso duru jene ya tile kono demisana utisego kew haw kolo chena u chogoroba do sigile flaka bulundala ani ale ka conseil demisano ma oya sorabi soraka gulwasi tige ka do ada kono abasi sifle ka tadro fia we shao afana bi kulo la ilaha illa allah jayna mediyata masirido mbaw blas lemew aqul li qawli hadha wastaghfirullahi wa lakum wa isa'ir muslimina min kulli zambir fastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim kambe sigida wara insha Allah ta'ala